Vaihawmte bung 4. Deborah leh Barak. Ehud sih nungin Israel suanten Toupa mitmuhin thil gilou a hih nawn uh. Huchiin Hazor a vaihawmpa huai Kanan gam kumpipa Jabin kiangah Toupan a khawng ta hi. Huai mi sepaih heutupa bel Sisera ahi a, Gentelte gam Haroset ah a teng hi. Israel suanten Toupa a sam uh. Huai miin kangtalai 900 tak a nei a, kum 20 sung Israel suante nakpitakin a nuaisiah hi. Huailaiin Lapidot zi zawlnei Deborah in Israelte tungah vai a hawm hi. Ephraim tang gama Ramah leh Bethel kho kikala tumsing nuaiah Deborah a teng hi. Israel suante kiangah vai te a vai uh a hawmsak dingin a hong hoh zel uhi. Kades Naphtali gam apan Abinoam tapa Barak a thukhak a, a kiangah, Toupa Israelte Pathian in, Tabor tang kiangah hoh tou inla, Naphtali suante leh Zebulun suante mi 10000 piin, huchiin Kishon luiah Jabin sepaih heutu Sisera a kangtalaite leh a mipite toh ka hon sawl ding, amah nang ka hon pe ding, a chiin thu a hon pia ahi kei maw, a chi hi. Barak in a kiangah, Hon tonpih lechin ka hoh ding, non tonpih kei ding leh ka hoh kei ding, a chi hi. Aman, Kon tonpih tham ding, himahleh na hohna a min hoih loh lou ding na hi. Toupan Sisera numei kiangah a khawng ding hi, a chi hi. Huchiin Deborah a thou a, Barak toh Kades ah a hoh tou uhi. Barak in Zebulunte leh Naphtalite Kades ah a thukhak khawm a, mi 10000 amah toh a hoh tou a, Deborah leng a kiang uah a hoh tou sam hi. Ken Heber bel Mosi puzon Hobab suante laka pan a na om tuam a, Kades kianga Zanaim gam a tososing mun ah a puanin a va kai hi. Abinoam tapa Barak bel Tabor tangah a hoh tou chih Sisera a hilh uhi. Huchiin Sisera in a kangtalai tengteng, sik kangtalai 900 leh a heutute Gentelte gam Haroset apan Kishon luiah a kaikhawm hi. Huchiin Deborah in Barak kiangah, Khai leh, tuni Toupan Sisera hon piak ni ahi, na makaipa Toupa ahi kei ahia, a chi hi. Huchiin Barak Tabor tang apan a paisuk a, mi 10000 in a zuisuk uhi. Toupan Sisera ah leh a kangtalai tengteng leh a sepaih tengteng namsau in Barak ma ah a hihbuai gawp ta a, a kangtalai apan Sisera a kumkhia a, a khe in a taimang hi. Barak in bel a kangtalai leh sepaihte Gentelte gam Haroset pha in a delh hi. Huchiin Sisera sepaih tengteng namsau in a that vek a, khat lel leng a hinghoih kei uhi. Sisera bel Ken mi Heber zi Jael puanin ah khe in a tailut hi. Hazor kumpipa Jabin leh Ken mi Heber inkuante kikalah lemna a om hi. Jael bel Sisera dawn dingin a hong pawt a, a kiangah, Pu, hong lut in, ka kiangah hong lut in, lau ken, a chi hi. Huchiin puanin sungah a kiangah a lut ta a, aman puanin a khuh hi, puanin a khuh hi. A kiangah, Hehpihin tui tawmchik hon pe dih ve, ka dang a tak mahmah, a chi hi. Aman bawngnawi thawl a hong a, a dawnsak a, a khuh khum nawn hi. A kiangah, Puanin kongpi ah ding inla, huchiin hiai ah mi a om hia, chia hon dot uleh, Omlou, na chi zel in, a chi hi. Heber zi Jael in puanin khetkilhna a la a, sek a tawi a, awlchikin a khe a suan phei a, khetkilhna in a hai zek a, a khen paisuak a, lei toh a kilhbelh hi. Bah in a ihmut a lim mahmah ngal a, huchiin a si ta hi. Ngaiin, Barak in Sisera a hon delh a, amah tuak dingin Jael a va phawt a, a kiangah, "Hong pai in, na mi zon ka hon ensak ding," a chi hi. Huchiin a kiangah a va hoh a, ngaiin, Sisera ana si ta mai a, a hai zek a puanin khetkilhna ana tal hi. Huchiin Pathianin huai niin Israel suante maah Kanan gam kumpipa Jabin a nuaisiah hi. Kanan kumpipa Jabin a nuaisiah masiah uh Kanan kumpipa Jabin tungah Israel suante a hat semsem hi uhi.